بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай жумаӀат, жамаӀат. Вайн хьеший нах бахка там болуш бу шуна, иштта хьалха кхо-биъ битина вайн иштта меттиг хилча. Хьеший нах иштта нахана тӀехула ца бовлийта атта хир ду вайн, Дала мукъалахь. Дала къобалдойла вай лелош дерг. Вай тахана, Дала мукъалахь, Дела хьахаворх лаьцна Дала ваьшна дийцийтинарг дуьйцур ду. Ца дуьйцуш дисна Ӏеламнаха хӀумма а дац, нахана ца хезаш дисна хӀумма а дац, керла даккхий хӀуманаш вай дийца хила ца хуьлу. Цхьа доккха Ӏилма далахьара, тӀаккха хаарш далахьара, керла-керла даккхий дийца хӀуманаш хила там бара вайгахь. ТӀаккха Дала ваьшна хаийтинарг бен хуийла дац вайна. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Дела бакъ ву шен дашехьа, Дела хьахаворца хуьлу-кх, боху Дала, шу дегнашна тем вайга. Дела хьахош хилча а бен дегнашна тем хуьлуш бац. Дела а ца хьахош, даим хӀара дуьне дуьйцуш, даим хӀара дуьне дуьйцуш лелаш волу стагана дагна тем хуьлийла а дац, хӀара дуьне ша цхьа сурт тӀай санна хӀума ду хьо, аьрру а, аьтту а агӀор цхьа жимма дӀасадахьахь хьо чу вужур волуш, иштта цхьа чекхвала везаш ву хьо дуьнен чохь. ТӀаккха дийнахь буса 24 сахьт хилча, иза 24 сахьт юкъахь Дела хьахо хан ца тоьуш нах бу дуккха. Делахь цхьа кӀеззиге мукъане хан Далла дӀаялан мегаш дара 24 сахьт чохь. Аьлла садукъ ма деллина, тӀаккха шега садаӀа ма ца деллина, эцу меттехь ма дуьне дага ца дохура, дуьне а ца дезара-кх суна, бахам а ца безара-кх суна, цкъа садаӀа лахьара соьга аьлла хеташ. Иштта хийла мур боху вайна. Цундела Дела хьахош хила деза, Дела даго а оьцуш хила деза. Вай Дала аьррина кхоьллина ма дац. Дала шен лолла дан, шена Ӏибадат дан, ша хьахаво кхоьллина ма ду вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل من أصحابه، قال له: يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي، فأخبرني بشيء أتشبث به. Делан Элчано элира шен асхьабаш болу цхьана накъостега, шега цо хаьттича, цо хаьттина долу дош иштта дара: «ХӀай Делан Элча, йоккха дина ислам белхаш дукха бу-кх», — элира цо. «Ахь шена дийцахьа оцу ислам белхашех, ша цунах тасалур волуш, ша и ахь шена дийцинчул тӀаьхьа даим и хьалаьцна ша дӀалелор долу цхьа хӀума дийцахьа шена», — аьлла. «ХӀокху ислам динехь дуккха а хӀуманаш ду-кх», — элира боху цо. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى», Дела хьахорах тӀеда болчуьра хьайн мотт дӀа ма балийталахь. Ахь дукха ламазаш делахь, ахь дукха марханаш кхабалахь, вари, хьо иштта хилалахь бохуш, кхин дукха хӀуманаш дагара ца дина, ламаз дерг, марха дерг Дала парз дина, тӀедиллина ду. Ахь шахӀадат далийначул тӀаьхьа, ахь ламаз а ца дича, ахь перз закат а ца делча, ахь фарз марха а ца кхаьбча, хьайн ницкъ кхаьчча Дала хьайна тӀедиллина долуш долу фарз хьаж ахь ца дича, хьо Далла Ӏеса хуьлуш, хьо Далла муьтӀахь ца хуьлуш, иштта хӀума ду и. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш болу накъостега, хӀо бусулба динах ша тасалур волуш, шена цхьа хӀума дийцахьа аьлча, Дела хьахорах хьайн мотт тӀеда болчуьра дӀа ма тилийталахь аьлла, Дела хьахавелахь аьлла. Дала ша хьахор лойла вайна. Ӏаишатас, Дела реза хила Ӏаишатан, уггаре а Дала хӀо лаьтта букъа тӀехь веза кхоьллина волуш волу Элчан хӀусамнана хилла и. Уггаре а Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа сийлахь волчу ден йоӀ хилла и. Дела реза хила цунна. Цо боху: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه», шен дахарехь Делан Элча даимна Дела хьехош вара. ВаллахӀи, телефон чохь саӀат, 2 саӀат, 3 саӀат, 4 саӀат, 5 саӀат, 24 саӀат доккхуш болчу наха саӀат мукъане я Къуръан дешаш, я Дела хьахо, я Дела хьахош болу нах болчу тӀе ваха, и хан шен аьрина йовш муха хетар ду къонахчунна? Ша 24 саӀат телефон чохь доккхуш хилча, йокху дуьнене ша Ӏехавойтуш, ша ловзавойтуш доккхуш хилча. Цхьа саӀат мукъане ден чохь Дела хьахо шена хан юьстах муха йоккхур яц цхьа къонахчо? Марша вогӀийла, Амир. ХӀокху вистхила яхьа. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم؟ Абу Дардаъ дийцина хӀара, Дела реза хила вай Абу Дардаъна, цо боху, Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила, элира аьлла: ша шун Ӏамалшех уггаре дика Ӏамал йийций шуна аьлла. وأزكاها عند مليككم, шу кхоьллина кхобуш кхиош шу дола деш волчу АллахӀ Далла хьалха уггаре цӀенох йолу Ӏамал йийций ша шуна. وأرفعها في درجاتكم, даржехь шу лакха а догӀур долуш йолу Ӏамал йийций ша шуна. وخير لكم من إنفاق الذهب والورق, аша деши сагӀина даларел а, кегӀат ахча аша сагӀина даларел а дикох дерг дийций ша шуна. وخير لكم من أن تلقوا عدوكم وتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى. قال: ذكر الله تعالى. Ша шуна дийций, элира боху Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. ХӀокху бусулба динан мостагӀашна шу дуьхьал а кхетта тӀам тӀехь, аша шайн мостагӀашна яъни тӀе тур тухуш, шун мостагӀаша шуна хьан тур тухуш, аша еш йолу Ӏамалел еза Ӏамал йийций ша шуна. Йийцахьа, Делан элча, элира боху асхьабаша тӀаккха. Иштта Ӏамал йийцахьа тхуна аьлла. Аша АллахӀ Дела дукха хьахор ду шуна аьлла. Вай Дела хьахош цхьа саӀат даккхахьа, 2 саӀат даккхахьа аьлча, йоккха заманахь кегий нах муххале а. Дела хьахош вовшахкхетта болчу нахана юьстах а бовлий, бӀаьргаш тӀехьош, хьажахьа цуьнга бохуш, иштта тӀе хӀума дуьйцуш хир бу. Амма даим багахь тур даьккхина царна тӀом бан лаьаш. Багахь тур даьккхина тӀом бан лаьаш ду, и тӀом тӀеӀоттабелча-м, когаш бохура латта дедча-м, цхьана секундехь сатохалур болуш бац уьш. Боций хаьа вайна, хӀунда аьлча шайн нускал дӀадахчий сатохалуш бац и нах. ВаллахӀи, бац, ах саӀат далале, ца гӀур ма чӀогӀа дохко ваьлла, тхан нана Ӏад ца Ӏийна, тхан да Ӏад ца Ӏийна, ва иштта дийхар, вуьшта дийхар, тхойшиъ-м чӀогӀа бертахь а дара дукха дезаш дара. Эццехь са ца тохалуш волу тӀе даим телефон чохь тур даьккхина, статусехь тур даьккхина, фонехь тур даьккхина, тӀаккха иштта кӀиллой нах иштта бу, ва иштта бу бохуш, даим майралла дуьйцуш, доьналла дуьйцуш, уггар сийлахь болуш болу кӀентий баттара тур даьккхина, фоне суьрташ хӀиттош, иштта бохкуш хуьлу и, цхьа доьналла долу хӀумаш тӀехӀиттош. Амма цхьана сахьтехь ден чохь буьйсанна охьа а, Дела хьахо, доьналла а доцуш. И Дела хьахош болчу нахах кхаьрдаш, бӀаьргаш теӀош. Иштта хила ца дезара вай. ВаллахӀи, иштта хила ма ца дезара вай. Цхьа хӀума ду шуна вай хьалха а цкъа дийцира. Вай нах а Макках баьхна дӀабуьгучу хенахь, хӀокху Нурайданна а хаьа, и шен хууш дерг дийцинарг дуьйцу кхо, цхьа воккха стаг вара ИсмаӀил бохуш, ЦӀонтаро а волуш хӀокхахь. Велларг машен тӀера, поезд тӀера охьа а кхуьссуш, шайга хьулвелларг тӀехьа дӀалачкъой, хьула а веш, иштта нах дӀабоьлхуш шийла хилла-кх оцу хенахь. Дуьххьара и вагонаш саца а йина шайн меттиг баьлча, ИсмаӀилс эццехь Дела хьахош мукъам аьлла бахара, охьа а воьссина, шен тӀе нах гулбина. Ас хьалха хьахийра, Нойбоьрахь Ӏилма-Хьаьжа бохуш вара цхьа курс лоьхуш цхьа стаг. Цуьнан 12-13 шо бен хала ца хилла, хьан волу кхин аьлла, и шен тӀе а озийна, ша мукъам аьлча, Дела хьахош, ахь мукъам дӀа а эцалахь аьлла. Дуьххьара эццехь хьаэцира ша мукъам аьлла, цкъа Ӏилма-Хьаьжас иштта дийцира. Иштта дуьххьара. Сибрех буьгуш хилла шуна, мацбелла хилла шуна, да цӀера ваьччохь, да кхечанхьара дӀавуьгуш хилла, хьошалгӀа вахханчохь цигара дӀавуьгуш хилла, ненахой бахханчохь бераш цигара дӀадуьгуш хилла, нана шен марцӀера дӀаюьгуш хилла, иштта нах вовшах къаьстина, оццул боккха сингаттам болуш, яа-м яа аса масийтта де-буьйса даьлла, шелла белла. ТӀаккха цомгуш верг тӀера чукхоссарна кхоьруш, дӀалечкъош, оццул хьуламехь бохкуш болуш, АллахӀ Дела вара, Дела хьахор Ӏад ма ца дитинера цара. Эцу Ӏилманхьашца сан 7-8 шо кхачале дуьйцуш суна хезна, хӀо шина бӀаьрен гагуш, хӀо лергашна хезаш дийцина хӀума ду-кх, шен 11-12 шо дара дуьххьара эццахь мукъам елира ша. Цара и хӀума дар бахьана долуш, тахана вай маьждиге догӀуш ду, тахана вай ламаз деш ду, вай эцу баккхийчара нийса ламаз а ца до. Цара тӀаккха Делаца накъост вай хӀумаш леладо бохуш, вай царна тӀехь иштта хабарш дуьйцуш лелаш делахь, цара Ӏад ца дитина ламаз бахьана долуш тахана нийса ламаз деш ду вай. Цара Ӏад ца дитина, цхьа кхечу къаьмнаш санна шайн таг велча къаркъа а молуш, и дин дӀа а тесна, вай дай лелла хиллехьара, тахана вай нийса ламаз деш хир дацара. Таг велчохь а, зуда елчохь а башхалла а дац, Делан пайхамар хьахош, шайн стаг дӀаволла а нахана, эцу нахана Ӏиттарш еш, эцу нахана хӀумаш дуьйцуш, динах лаьцна хууш мискъал зарратал хӀума а доцуш, хьан вола хьай таг, хӀай, хьо бусулба дин хууш ву боху ахь. ТӀаккха хьо ма чӀогӀа Ӏилма долуш стаг ву, хьоьгара пайда безар, 10 хьадис дийца а, дагахь 10 хьадис дийца а, и дийца а хуур доцуш волу накъост ву. Дела хьахош болчу нахана Ӏиттарш еш. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده. Делан Элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хилла: нах гуллур бац Дела хьахо. И Дела хьахо гулбеш белла болчу нахана маликаш го беш бен. Делан къинхетамо и нах дӀалоцуш бен. Церан дегнаш тӀе тем буссуш бен. Дала Шена гергахь долуш долчу маликашна хьалха, и Ша хьахо вовшахкхетта болуш болу нах барий, шу тешхӀитталаш, Ша царна гечдина ву аьлла, Дала Шен маликаш тешхӀитталаш бен, нах Дела хьахо гуллур бац аьлла. Вай шайн таг веллачу нахана, да веллачун, нана еллачун, йиша, ваша деллачун, воӀ, йоӀ еллачун, ша волчу нах хьа а кхайкхина, Делан пайхамар хьахо лаьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нах гуллур бац Дела хьахо, маликаш царна го беш бен аьлла дела. Ша волчу нах хьа а кхайкхина, Делан маликаш царна го байтархьама. Церан Делан къинхетамо уьш дӀалоцуш бен нах гулбелла Дела хьахор вац аьлча, Делан къинхетаме уьш дӀалацийтархьама. Нах гулбелла цара Дела хьахор вац, церан дегнашна тем хуьлуш бен Элчано аьлла дела, шайн дегнашна тем хилийтархьама. Дала Шена гергахь долуш долчу маликашна хьалха, Ша царна гечдина, шу тешхӀитталаш и Ша хьахо гулбеллачу нахана аьлла, Дала Шен маликаш олу дела, и Шен маликаш тешхӀиттина, Дала шайна гечдийр дац те аьлла, цуьнга дог дохуш, нах гулбо-кх наха, Делан пайхамар шаьш боцуш хьахдайтархьама. Иштта хила ца деза вай, кегий нах. Дела хьахош болу нахана Ӏиттарш ян ца еза, чӀогӀа дохко дойр ду, вай дала а деза, къематде догӀур долуш ду, вай Делаца чекхдолуш делахьара, дахар дара хӀара ша дерриге а. Ловзар дара, синкъерам бара. Вай Делаца чекхдолуш дац, делчий бен дӀадолуш дац и. Цхьана мӀаьргонна, цхьана минотан, цхьана саӀатан, Дависан делахь, Дела хьахо оцу дуьнен чу юха са аьлла, иштта хетар ма ду вайн цхьа зама тӀеэцча. Вай иштта хила ца деза. Вай къаркъа мел таг валахь, иза а ловр ву вай. Масала, машен чохь хьаста буьйсанна 2 даьллачу хенахь, сих-сиха хуьлуш ду, шуна хуьлий хаьа суна. Тхан цӀенош ловзош ду, иза лоькхуш йолу музыка юй, и адам, и шена тӀе ца гӀоттуш, и адам тешар долу хӀума дац. Машен чохь локхуш йолу музыка юй, цо хьо чохь Ӏаш волу хьан цӀенош техкош ду. Дуьйцу хезна хӀума дуй и? Данг, данг, хьо хьан маьнга лесталуш. Иштта, и шек дӀа а вац цунна, 2 даьлла а ца хаьа цунна, 3 даьлла а ца хаьа цунна буьйсанна. И шен дика ву. Со араваьлча, цхьа йиш йоцчун кӀант, цхьа йиш йоцчун кӀант хуьлу и. Нехан бац уьш, са бу уьш, шу бу иштта. Вай ма бу уьш. Эс накъостал уггар хьалха Дела хьахош болчу нахана, ма хьашт доцург леладо цара эр долуш ву иза. Ӏилман дахар. Иштта хила ца деза вай. Дика дац вай иштта хилча. قال معاذ رضي الله عنه: ما من شيء أنجى من عذاب الله من ذكر الله تعالى. Дела хьахорал а, АллахӀ Делан Ӏазапах вай хьалхадохуш хӀума дац аьлла МуӀаза. Дела реза хила цу МуӀаза. Дела хьахорал а, Делан Ӏазапах вай хьалхадохур долуш хӀума дац аьлла. ХӀунда аьлча Дела хьахийча кӀадло дог. Дела хьахийча ойла юткъало. Дела хьахийча бӀаьргех хи долу. Даим дуьне дуьйцуш вай лелаш хилча, бӀаьргех хи ца долу, дог дакъало, къинхетам дӀаболу. Иштта хьал ду. Вайна хаа ду, и вай кегий нах. Со кегий нах дукха ца безаш вац, суна чӀогӀа дукха беза уьш. 25-26 шо хьалхара жима маьждиг долчу хенахь дуьйна, Дала декъал войла, ГӀансочуьра волуш вара вай Хьамзат бохуш Апаев. И имам волчу хенахь дуьйна, сайна хаахь а, ца хаахь а, иштта дӀахӀоьттина цхьа хабар дийцар шух со. Валлахи, кегий нах даимна со жима волчу, со жима волуш къанвелла-кх шуна гергаш, иштта дӀахӀоьттина къанвелла ву-кх со. Иштта даим дукха безаш хилла ву-кх со, сайн доттагӀой хеташ хилла ву-кх со. Сайн мутаӀеламаш, сайн доттагӀой хеттара-кх суна даимна. Иштта ца безаш дуьйцуш дац ас. Ца хӀур дийцина, дакъаза ма довлийша. Делий, пайхамар хьахош болчу наха, вай ма атта олу, и нах ширк деш бу олий, вай ма атта олу, ширк до боху, и хӀун ду хаьий шуна, цуьнан бехкамаш хӀун бу хаьий шуна, тӀаккха цуьнан хьукма хӀун ду хаьий шуна. Иштта мегаш дац и ала, чӀогӀа доккха ду и аьлча. Делахь оцу хьенех ширк деш ву ала, ма чӀогӀа йоккха хьукумат хила еза, ма Ӏелам нах чӀогӀа вовшахкхетта дагабовла а беза, оцу цхьана стагана тӀехь и цӀе тилла. Мел доккха хӀума ду хаьий шуна и. Кегий нах иштта олуш ца хуьлу и, куфралла деш ву, ширкалла деш ву, хӀокху чохь боцучаьрга а шуьга дӀаалийта дуьйцуш ду ас. Иштта ала мегаш хӀума дац и. И ширкалла деш ву аьлла стагана цӀе и тилла а дукха доккха хьукм хила дезаш ду. Вирдаш тӀедехкина дуй? Хеттаршна ду, тӀе а хьоьжуш, сайн хууш долу жоьпаш луш ву суна со. Вирдаш тӀедехкина дуй? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب في اليوم 100 مرة». Ва нах, аьлла Делан Элчано. Деле тоба делаш шуна. Деле шена гечдар делаш шуна. Ша дийнахь 100 сов Аллахе гечдар доьхуш ву шуна. Ша дийнахь Деле гечдар доьху. Ша дийнахь дуккха Деле гечдар доьху ца аьлла, 100 сов. Цхьа Ӏадад билгалдаьккхина цо, цхьа дагардалар. Суьлхьанашна коча воьдуш ву, цхьаъ шочкан коча воьдуш ву. Делан Элчано цхьа Ӏадад билгалдар хӀун ду хаьий шуна? Дагардалар вайн дезаш хилар ду, я пӀелгаш тӀехь дагардина а, я тӀулгаш тӀехь дагардина а, я хьайъи буьртиг тесна а, я синг тесна а, я суьлхьа хьовзийна а, цхьана хӀуманца дагардан дезаш ду и Ӏадад. Вуьшта боккха корта хила беза и дагахь латто. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي. Со сайн лай соьца йолчу дикачу ойланца ву аьлла. Делан Элчано, Дала боху иза аьлла. وأنا معه إذا ذكرني. Со сайн лайца ву боху Дала, цо со хьахош волчу хенахь. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Эцу шен лайно ша воцчохь хьахавахь, ша ша хьахор ву аьлла Дала. وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. Ша цхьана дуккха а нахаца гулла а белла шен лайно хьахавахь, ша цул а дикох йолчу тобанца хьахор ву аьлла Дала. Цхьаьна кхеташ хиллай, нах гулла а вай Дела хьахош хиллай бохуш болчу кегийчу нахана боху. Ша ша волуш шен лайно хьахавахь, ша шеца хьахор ву аьлла Дала. Ша тобанца шен лайно хьахавахь, оцу тобанел дикох йолчу тобанца хьахор ву ша. Маликийн тобанца. И шен маликаш Дала теш хӀиттар ду иза. Ша и гулбелла ша хьахош болчу нахана гечдина ша. Шу теш хӀитталаш хьай шен маликаш аьлла. Валлахи, ца хуьлу хьуна и хабар дуьйцуш болу и нах, и нах нисбелла ялсамани чу баха лаьа шуна. ХӀуъа дина цхьа галдаьлла хӀума ала лаьа, хӀуъа дина цхьа босне хӀума ала лаьа, хӀуъа дина цхьа нийса доцу хӀума деш бу-кх и нах ала лаьа, иштта и настроение йолуш бу-кх берриге. Иштта хила ца деза вай. Амир адам чугулдаллалц Ӏаш ву хӀума сан. وعن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده. Абу ХӀурайрат, Абу СаӀид ал-Худри бохучунна дийцина хьадис ду, вай хӀинца хьалха дийцинарг ду хӀара. Нах гуллур бац Дела хьахо аьлла цаьршимма. Делан Элчано аьлла аьлла, Делера къинхетам, маршалла. Дела хьахош нах охьаховшур бац, маликаш царна го беш бен. Делан къинхетам царна тӀебуссуш бен. Церан дегнашна тем хуьлуш бен, шен маликаш хьалха Дала ша царна гечдина-кх аьлла, уьш тешхӀиттош бен. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه. Абу СаӀид ал-Худри бохучух дийцина, Дела реза хилла цунна. Делан Элчано, Делера къинхетам, маршалла хилла, шен асхьабаш юккъе а ваьлла, элира боху, гулбелла, го бина охьахевшина асхьабаш буй шен маьждигехь, шен маьждиг чу ваьлча, гулбелла уьш хевшина Ӏаш хилча, цаьрга элира боху Делан Элчано: «ما أجلسكم», шу охьахевшинарг хӀун ду? Лаа хевшина дуй шу охьа? قالوا: جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا الله، على ما هدانا للإسلام ومن به علينا. Дера тхо охьа ма хевшина хьуна, элира боху асхьабаша, Дела хьахорхьама. Тхаьш Дала хӀокху дин исламехь нисдар бахьана долуш, Далла хастам бархьама. Дала тхайн динчу диканна шукур деш, муьтӀахь долуш, иштта охьахевшина ду-кх тхо, элира боху. قال: اللهي ما أجلسكم إلا ذاك. Оцунна бен кхечу хӀуманна хевшина дуй шу? АллахӀ Делора алал шега, чӀагӀо ел бохург ду иза. قالوا: والله ما أجلسنا إلا ذاك. Дела хьахор дуьхьа доцург, Далла хастам бар доцург, кхин тхо охьаховшар цхьа а бахьана ма дац хьуна. Дуьне бахьана долуш ца хевшина тхо, дуьне дийца а ца хевшина тхо. Тахана санна телефонаш кего а ца хевшина тхо бохург ду иза. Кхетий? Дела хьахо, Далла хастам бан бен охьахевшина дац хьуна тхо, элира боху тӀаккха асхьабаша. قال: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم، ولكنه أتاني جبريل فأخبرني أن الله يباهي بكم الملائكة. Ша аша бохуш долчух шух ца тешаш, чӀагӀо ца яйтира шуна ша, аьлла-кх Делан Элчано. Жабраил-малико дийцира-кх шена, шу охьаховшар, шу гулдалар бахьана долуш, АллахӀ Дела шен маликаш хьалха деза тухуш ву аьлла. Ша хьан охьахевшина болуш болу, и нах гой шуна. Ша шайна хӀара дин ислам бахьана долуш, дин дика бахьана долуш, шайна хастам беш болу и нах гой шуна аьлла. Дала шен маликаш хьалха деш дозалла ду аьлла, Жабраил-малико шега хьан хаьттина дела, Делан чӀагӀо яйтира ша шуьга аьлла-кх цо. Шух ца тешаш вацара ша. Цундела Дела хьахо гулбелла болуш болу нахана юьстах а ваьлла, бӀаьргаш а теӀош, къежа а къежаш, Ӏан мегар дац дукха дахарш. Вай Дела хьахош болчу нахана гӀо дан деза. ТӀаккха вай цхьа стаг ле, вай цхьана тобанега хьадуьйла олу. Сан стаг ваьллера, Дела хьахавайша, пайхамар хьахавайша олий. И нах Ӏовдал ма бац, и нах хӀума гуш ма бу, Делий пайхамар хьахош болу нах. Уьш Ӏовдал хилча, Делий пайхамар хьахош, яра дуьне Ӏаддитина, хӀокху дуьненах букъ тоьхна, массо а болх, гӀуллакх Ӏаддитина, даим Дела пайхамар хьахош лелар бацара и нах Ӏовдал балахьара. Царна го вай кертахь шайна Ӏиттарш еш, шайх ца веаш, шайх воьхуш волу стаг гуш бу и нах, церан дог ца догӀу тӀаккха вайна хьабахка. Вай кертара цхьаъ бӀаьргаш теӀош шайх воьлуш волуш, вайна баьхка а баьхкина, Делий пайхамар хьахош, уьш вай чорпане а, вай керте а, вай кхайкха а кхайкхина шайга зикр дайтар дацара те бохуш, сатесна бац и нах. Нах Ӏовдал бац. Шен кертахь дӀасахьажа ладогӀа деза. Сан кертахь аса нах ца веаш стаг вуй те, ванне а. Вай гена девр дац шуна тӀаккха. Яра хӀума, иштта цхьа дагдаьккхинчуьра дӀадуьйцуш хӀумаш дац хӀорш. قال أحد من الصالحين: أنا أعلم متى يذكرني ربي. Дикачу нахах цхьамма аьлла: со кхоьллина, со кхиош, кхобуш волчу Дала со маца хьахаво хаьа шена, аьлла цхьамма. Дала со маца хьахаво. فقالوا له: متى؟ Хьо маца хьахаво, элира боху наха тӀаккха. Дала хьо маца хьахош ву аьлла. فقال: حينما أذكر الله تعالى يذكرني. Ас Дела хьахочу хенахь Дала со хьахаво, элира боху цо. ХӀунда аьлча Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم. Со хьахавелаш, ас шу хьахор ду, боху Дала. Ас ша хьахочу хенахь Дала со хьахавой хаьа суна, элира боху. Вай Дела хьахош мел ду? Дала шен маликаш хьалха вай хьахош ду шуна. И ша хьахо вовшахкхетта гулбелла ша хьехош болчу нахана ша гечдина-кх хьайн шен маликаш, шу тешийта аьлла. Дала даимна тешалоцуш ву ша теший хьашт воцучунехь. Иштта хьал ду. Дукха дахарш. Зе дан мегар дац, Дела пайхамар хьехош болчу нахана Ӏиттарш еш хабарш дийца мегар дац. Вай тӀаккха пайхамар волчу заман чохь хиллай, валлахӀи, вай хьалха ма-аллара, цхьа 10 аят мукъане дагахь дийцахь аьлча, и ца хууш волу стаг, 10 хьадис мукъане дагахь хьадийцахь аьлча, и ца хууш волу стаг. Ширкал деш ву, куфрал деш ву цо муха эр ду? ХӀинца вай дерриге а чу гулделла дела бан, и ала мегаш дац шуна. Ширкал деш ву, куфрал деш ву, атта ала мегаш дац, чӀогӀа доккха хӀума дезаш ду и ала. Вай хьалха ма-аллара, дукха баккхий Ӏелам нах и ала бакъо йош, цхьа йоккха хьукумат йош, Дукха баккхий Ӏелам нах безаш бу шуна стаг ширкал деш ву. И Ӏеса валахь, и къинош летош валахь, Ӏеса ву алар ша ду, къинош летош ву алар ша ду, стаг ширкал дина боху, и доккха хӀума ду бусулба динехь, стаг вен кхачош шариӀате хӀума ду. Иштта ала мегаш хӀума дац, и шу дукха дахарш. Иштта ма ала, Дела реза хиларш. Ша аьллачо тоба де, шайна къинтӀера баха и нах, тоба де. Тоба ца дахь, доккха къа долуш хӀума ду шуна, вай стагана тӀехь цӀе кхоьллинехь ширкал деш ву аьлла. Иштта хьал ду. قال معاذ بن جبل رضي الله عنه, Жабал кӀант МуӀаза аьлла, Дела реза хила цунна: «ليس يتحسر أهل الجنة على شيء إلا ساعة مرت بهم ولم يذكروا الله تعالى فيه». Кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсаманчу бахана болуш болу нах дохко бойур болуш цхьа хӀума дац, дуьнен чохь шаьш Деле а ца хьахош дӀаяхийтина хан йоцург. Ялсаманчу бахана нах цхьа а цхьа хӀуманна дохко бойур болуш бац, амма цхьана хӀуманна дохко бойур бу уьш, Дала висанга делахь, дуьнен чохь и эрна хан яхийтина ма елира оха Деле ца хьахош аьлла. Я АллахӀ, ва везан Дела, кхана догӀу долчу къематдийнахь со дукха хьахийна волуш волу тоба, хӀинца схьагуллуш ву шен ӀиндагӀе аьлла айхьа. Хьо хьахийна волуш волу тоба хьан ӀиндагӀе дӀагуллучу дийнахь, эцу ӀиндагӀе дӀабоьлхуш болчу нахана тӀаьхьа а хьоьжуш, церан хьега а деш, тхо делха ма делахь, везан Дела. Я АллахӀ, хьо хьахаворехь, хьо везарехь, хьан элча везарехь, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьахаворехь, тхо сагӀа далахьаний, тхан къинош бехкаш гечделахьаний, тхан хӀинццалц хилла йолуш йолу Ӏеса ойланаш, я АллахӀ, иштта дӀаяхьалахьаний, хьо реза волу хӀума бен тхоьгара Дала пурба балолахьаний, бераллехь дуьйна хьо реза воцуш тхайгара мел даьллачу хӀуманна дохко девлира тхо, везан Дела. ЛадугӀу, Дела реза хуьлда массарна.